Autonomous Council pen patir pi ponse nilai to madak MP ka heban pulo Ministry of Textile Department na hinten suarlo tumaphan emithang king emithang ka charge ji la sobar sai ki pi ponji aphan ni tum aba apong lo Ministry of Textile Department along kedam la soteng pen non ki iskar biang long phansi ke cheng sia sang deng ke ni tum claim pon lo bang surihini ra bang pharo tumaphan bang pharo pho tumphan dak training people atum training pitet pen la tumaphan suri thom lo pg kar biang autonomous concept la pen ke la tuman certificate pg instructor tumphan ke training pg tumphan ke dak local lo atum da training ko pg cheklo jon la tumphan ke suri kre pho instructor tumphan ke than tumphan ke kar biang autonomous council pen la pen training ke na tumphan ke suri ke thom la pen certificate la social debate pen ke la ke Ministry of Textile pen pg kar biang autonomous council pen kali state government pen kali central government pen Ministry of Textile Department pen pg la social debate long det pen pulong te la pen ke loan ke anabar saita pg lak ke pulong te lak thom ke chipinang nelo lak troxi chi tunang yi la pen interest abe kuti si pulong te suri lak thongkera phoke rural area atum phan ke lak thongkera phoke akijoi lo la pen ke urban area town area ke atum phan ke laking kora phoke akijoi lo la pen ke lak troxikera phobang ke chitinang la pen interest pinang ne kuti khoyong si ng pulong te kuti isira lak phokep ke akejoi si central government pen nang pipo la pen ke kuti ke thomra lak phokep bang ke la ke chitunang po interest pinang ne la pen la so agram tora bang ke kar biang autonomous council pen si pipon po la so abar sai ke non iskar biang long bang surini ra bang phokep bang phoro phopilo la so pike ves kar biang long lo la pen ke non lak risoi jang tumphan mane yong si claim ji pulong te robara khiti lata lak isi achilia ke joy pen pipon po la pen bang pharoini tuma phan ake joy pen robara clean pipon po la pen ke bang suring koi tuma phan unemployed youth educated atum aphanon non litum dil hipchin kipon bomlo la pen ke tendal ra kollo la bang suring koi tum phan ame thanga keng ame thangkar jab dia pani skill training institute atum da skill training nang people la pen ke la tum phan ta me government pen si ang ton ta claim people central government pen la pen la tum ta mohera son loan ki pipen cheng lok ame thanga keng thangkar jab ja phana war sai ta la pen ang parta non prap jin pen bang suinar cap atum mane ke media na tum son media training and ji pulong te media training and business mane bang ke beauty parlor la hai charli donji pulong te mane bang ke nursing training and donji puita me ben proposal pipen non la tame prapjin pen ni tum kar biang autonomous council pen training ki pipon ji phanta chi sik chidang bom koson si kaching thurji awar sai unemployed problem koson si ke sarji ma lai kam tame tum claim pon pom Adake na result non slibom lo bong bang na to theklong po la bang ke autonomous state itsma ketaman na jo lekha nai et ko nai bo singrong phar dangre dhonnobad disu tekete jiman kini karbi anglongot bohdinor pra ayilding kulipen hempreka puthak pinpur lokipi central government state government fan pinpur lokipi la so ani sia luthui langli claim ponlo la pen nilidinonta Prime Minister Fan Phongni lo ni memorandum gipi Home Minister Fan da pitai phibak doloi pidol lahe por banglang topon pela asi dolang stalang li peklang ponlo meolo lasi churolo por sino